Assalamu alaikum, kadirmende Müslüman kavim, kurmette Kızılcar jurtçuluğu. Barşanızda rahım ayı, bereke, sabırlık ayı, takvalık ayı, Ramazan ayının kelumen şın jürekten kuttuktaymın. Kasiyette ayda ustağan orazamız, jasağan kuşluk ibadatımız, dua tileklerimiz, barşa ızgı amaldarımız kabul bolğay. Allah Ta'ala отбасымызға амандық, халқымызға ынтымақ, бірлік, молшылық нәсіп етке. Тәуелсіз еліміздің тұғыры берік болсын құрметті ағайын. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйымдастыруымен еліміздің түкпір-түкпірінде Рамазан айту үрдісі бастау алған болатын. Міне кезек біздің облысқа да келіп жетті. Осыған орай Рамазан эстафетасын Жетісу облысынан қабыл алып, Ақтөбе облысына жолдаймыз. Тілегіміз қабыл, мұратымыз асыл болғай. Бесігіңе үйде ай бәрекет үйің үйің екен үйдің көркі ши екен ақ сарайдай көрінген қандай жанның үйі екен мен танымай жүріппін өз ағамның үйі екен ассалаумағалейкум сәлем бердік айына оразаның аман келді айтып ер жарапазан сөбе көрме пайғамбар жолын қуған адам еді Ұшыр-ұшыр дастардан ұқа мінім біз келдік Бұрындықта бой бермей сіздің үйге кез келдік Адыр-адыр дастардан айзыр мінім біз келдік Ауызында бой бермей сіздің үйге кез келдік Ей, Мұхаммедім бет айтқан жарапазан Оразан қабыл болсын ұстаған жан She said